Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün dekabrniñ on ekisi ve Qırım işğaliniñ 1019-ncı künü. Şimdiki efirimizde böyle haberler. Siyasiy mabüslerniñ qorantaları insan aqlarınıñ bozuluvları aqqında ikâye eteler. Bugün milletimizniñ oğullarını cinayetçiler olaraq belgileyler. Türkiyede kene patlama yüz berdi. Pussy Riot Sentsovnı qorumağa tırışa. 20 yıl Rusiye türmesinde olmaq onıñ içün ölümdir. İşğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ Bütündünya kününde siyasiy mabüslerniñ aileleri konferentsiya keçirdiler. Anda Qırım birdemligi teşkilâtınıñ faalcileri ve yuristler iştirak etti. Mabüslerniñ yaqınları apiste tutulğan mabüsler nasıl şaraitlerde bulunğanı aqta ikâye ettiler. Mında endi eki yıl devamında insanlar ğayıp ola, musulmanlarnıñ evlerinde tintüv keçirilip, yaqalanuvlar ötkerile. Yarım yıldan berli dünyanıñ çeşit köşelerinden insanlar raatsızlanalar, Ervin qayda dep soraylar. İnsanlar qanunsız şekilde ağır şaraitlerde türmelerde bulunalar. Bu Arsen Cepar ile olğan vaziyet, onı ameliyattan soñ baqımsız ve ilâcsız türmege oturttılar. Ayrıca şaraitlerni qayd etmek kerek. Bizim malümatlarımızğa köre, beş Qırım musulmanı psihiatrik hastahanede. Musulmanlarğa islâm şartlarğa köre yasaq etilgen domuz etini bereler ve beraberlik cuma namazını qılmağa yasaq etile. Advokat, yurist ve uquq qoruyıcılarğa basqı, bu em de advokatlar Kurbedinov ve Semedlâyevniñ ofislerine kirmege ıntıluvı. Em de advokat Polozovnıñ Meclis işinde şaat olaraq celp etmesi, neticede bu onı qoruyıcı olaraq cinaiy işlerde tış çıqarmağa imkân bere. Jurnalistlerge basqı yapıla. Bugün milletimizniñ oğullarını cinayetçiler olaraq belgileyler. Olar cinayet yapqanı içün degil, kimseniñ istegi içün, qadın ve balaları olarnıñ aqayı ve babası cinayetçi olğanı tanımaq kereklermi? Halq kene de o cinayetçi olğanını añlamaq kerekmi? Yoq, iç bir vaqıt bu olamaz. Türkiyede matem, İstanbulnıñ Beşiktaş rayonında Vodafone Arena stadionı yanında yüz bergen patlav neticesinde 39 insan elâk oldı, daa 166 kişi yaralandı. On üç adam yaqalandı, olar patlamalarnıñ teşkil etmesinde şekleneler. Mesüliyetni öz boynuna Kurdistannıñ Azatlıq Toğanı teşkilâtı alğandır. Türkiyede Rusiye Federatsiyasınıñ baş konsullığı binası ögüne qara çember qoydılar. Böylece onlarca türkler ve qırımtatarlar işğal etilgen Qırımda Rusiyeniñ areketlerine qarşılıq bildireler. Aktsiya Qırım türkleriniñ medeniyet ve qarşılıqlı yardım cemiyeti tarafından teşkil etildi. Tafsilâtlıca mühbirimiz Emine Halil bile. İnsan aqları kününe bağışlanğan protest mitingi İstanbulda olıp keçti. Miting şeerniñ merkezlerinden birinde bulunğan İstiqlâl caddesinde oldı. Tedbirge qoşulğanlar başta Galatasaray litseyi ögünde toplaştılar. Avrupaya ve Amerikaya seslenmek içün geldik. Biz Qırımda türküz ve müslümanız. Batı hristiyan toplumuna gösterdiği duyguyu Qırımdaki kaybolan soydaşlarımız ve apiste olan Qırım tatarlarına gerekli desteği vermiyor. Qırımda bir çoq soydaşımız qaçırıldı, Rusya tarafından kötü durumdalar. Tamamıyla insan aqları ihlal edilmekte. Bundan sonrasında da Qırımla ilişkilerimiz devam edecektir. Oradaki kardeşlerimizin yanında olacağız ve burada da onların sesi olmaya devam edeceğiz. Soñ ise Rusiye konsoloslığı ögüne doğru yürümege başladılar. Yürüş devamında qırımtatar ve Türkiye bayraqlarını tutqan insanlar çeşit türlü protest sloganlarını qıçırdılar. Putin, Qırımdan elini çek! Qırımda ezanlar susmayacaq! Rusyaya mezar olacaq! Qırım Türkniñ Türk qalacaq! Rusiye konsoloslığınıñ etrafı polisler ile sarılıp qorçalana edi. Konsoloslıq yanına kelgen cemaat o yerde toqtap sloganlarnı qıçırmağa devam ettiler. Soñ ise qırımtatar milliy gimni ile Türkiye gimnleri yañğıradı. Qırımda qaçırılıp öldürilgen, hapishanelerge qoyulğan insanlar içün dualar oquldı. Selâtu ve selâmu aleyke ya Resûlallah, selâtu ve selâmu aleyke ya. Duadan soñ Qırımda Rusiye işğalinden soñ başlanğan aqsızlıqlar aqqındaki narazılıq sözleri aytıldı. Güya provokasyonla suçlanan Çiygöz 15 yıl ağır hapis cezası ile tehdit edilmekte, onun nezdinde aslında tüm Qırımtatar Türkleri tehdit edilmektedir. Qırımtatar medyalarınıñ taqibata uğrayıp insan aqları ihlallerini duyuran basın organlarınıñ yasaqlanması ve gazetecilerin aşırıcılıqla suçlanması bu ses kesme çabasınıñ bir parçasıdır. Protest çıqışlarından soñ Türkiyeniñ bir çoq şeerlerinde bulunğan qırımtatar dernek reisleri Rusiye konsolosluğı binasınıñ duvarına qara çelenk, yani venok qoydılar. Bunun amacı 1944'ten başlayarak Rusların halkımıza yapmış oldukları soykırımı ve şu anda da devam eden soykırımı burada protesto etmek için ve onların bu yapmış oldukları soykırıma, bu hukuksuzluğa, bu işgale bir dur demek için tepkimizi gösterdik. Rusiyeniñ aqsız rejimine qarşı yapılğan protest mitingine tahminen biñ insan qoşuldı. Tedbirde Türkiyeniñ bir çoq şeerlerinden kelgen qırımtatarları ve qırımtatar davasınıñ tarafdarları bulundı. Biz er zaman Qırım'ın yanındayız, her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Buraya Rusya'yı protesto etmeye geldik. Eninde sonunda Kırım özgürlüğüne kavuşacaktır. Kırım'daki kardeşlerimizin acılarını bugün paylaşabilmek için İstanbul'da toplandık. İnşallah Kırım'daki kardeşlerimizin acılarına, onların orada gördükleri haksızlıklara destek olmak adına onlara bir sıcaklık, bir kucak olarak sevgilerimizi iletiyoruz. 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde bugün İstanbul Taksim'deyiz. Çeşitli illerden Kırım Tatarları bir arada toplandık. Kırım'ın Rusya tarafından işgalini protesto ettik. Biz kısaca şunu söylüyoruz. Rusya Kırım'dan defol. Türkiyede 15 iyülden berli olağan hal, yani çrezvıçaynoye polojeniye olğanı içün protest, miting kibi tedbirler memlekette yasaq. Amma buña baqmadan, İstanbul qırımtatar dernegi evelden ükümetke ariza yazıp, İnsan aqları künü protest mitingini teşkilâtlandırmaq içün şahsiy razılıq alıp, bu yürüşni keçirdi. Protest mitingi İstiqlâl soqağında tahminen üç saat devam etti. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Pussy Riot taqımınıñ iştirakçisi Mariya Alöhina Rusiye mabüsi Ukraina rejissörı Oleg Sentsovğa destek kösterdi. Alöhina Avropalı Oskar mukâfatını alğanda Sentsovnıñ mektübinden parça oqup, Avropa kinosınıñ vekillerini zenaatdaşına qol tutmağa rica etti. Seyirciler ayaqqa turıp, Rusiye akimiyetiniñ qanunsızlığına qarşılıq bildirdiler. Oleg Sentsov Sibirde, Yakutskta, mından bu 10.000 kilometr uzaqlıqta. Bugün Yakutskta 46 dereceli ayaz, bu pek suvuq. Olegniñ eki balası bar, özü 40 yaşında. Yigirmi yıl Rusiye türmesinde olmaq onıñ içün ölümdir. Men inanam, kerçekten de inanam, biz cemiyet olaraq bu vaziyetni deñiştire bilemiz. Well, Oleg has two children. Bir yaşındaki İsmail Useinov yardımğa muhtac. Oğlançıq Aqmescitniñ altıncı hastahanesinde eki-üç dereceli yanıqlarnen yanıq bölüginde yata. Bedeniniñ 40 fayızı yaralı, er daim qan plazması kerek. Qannı bazarertesi kününden başlap cuma kününe qadar altıncı hastahanesinde qan berüv merkezinde bermege mümkün. Bunınen beraber qan kimge yollanğanını bilgelemek kerek. Malümat içün telefon ekranlar ekranlarımızda köre bilesiñiz. Bu bizim soñki haberimiz edi. ATRden ayırılmañız. Körüşmek üzre.